N'obu baraba batwigwireho, tugume tujware masiki zaitu, tugume twerinde, tureebe ngu twanaaba omu ngaro, tugume twerinde, twakora social distance, tuze kuteeza omubazi gwa vaccine kandi n'okureeba ngu omuntu ku oraarwareho okahurira enkororo, okahurira omushwija, okahurira amaraka gatari gye, rahuka oze omu bashaho ahabw'okuba haine abantu baingi abishangire barwaire kandi abakungambira nkabashabira hati ekintu kiri nk'ekigarukiremu. Kwonka amakuru amarungi nigareebeka ngu kandi endwara egi ku orikugira kukira neerahuka kugyenda. Abantu baitu omu Uganda n'omu nsi yoona bacurikire ebiragiro bya Mukama ebi yaatuteereireho eby'okugyendera omu muhanda gwe. Twaba nitureeba Yoshua, Mukama Ruhanga naamugambira ngu abaana ba Israeli ku baraakuratira ebiragiro bya Ruhanga, nibaza kutunguuka, nibaza kumereera, nibaza kusingura, nibaza kukubuura ensi, nibaza kuba gye. Ninteera oburanga Abanya-Uganda tworobere eiraka rya Mukama, tworobere ebigambo bye, nibwo Mukama Ruhanga arayeyongyere kuturinda kandi n'emirimo yaitu ei turikukora tukagikora gye. Ebiragiro bya Ruhanga ku orikuba noobireeba eby'okubanza bina, biine akakwate n'okuramya Ruhanga, n'obutaramya baaruhanga abandi, n'obutakozesa kubi eiziina rya Mukama Ruhanga, kwonka abantu baitu hati nibakozesa eiziina rya Mukama n'okubeiha. Omuntu ayemerera omu iziina rya Mukama abeiha, ataho ekishuba. Abamwe baiba, batwara empiiha za gavumenti nari baiba abantu bataahi baabo. Obwitsi bweyongyeire obusaasi. Abamwe ku turikuza omu kujaguza nk'oku, Reeba Krisimansi ijo hafiire abantu 75 nikabareeba omu mahurire. Hati mbwenu abantu nshanju bakafeera ki? Abamwe bakafa bari omu mpaka z'okurya, abamwe bari omu maarwa nibarwana. Mbwenu omwaka ogu omusya ninshaba ngu abantu tworobere ebiragiro bya Mukama. Ku tukworobera ebiragiro bya Mukama nituza kumereera kandi nituza kukubuura ensi. Na n'ebi Mukama Ruhanga yaaraganiise nituza kubihikayo nitusingura. Hariho abamwe abakwetenga munonga, areeba omuntu naavuga emotoka nawe agira ngu naanye ku naakugivuga. Nyowe ahi mpikiire, ahi nkuriire, nkatandika kukora nyine emyaka 24. Hati nyine emyaka 54. Hoona waashanga nyine eki nyine, tokumanya ngu ngyerizeho naakora naanye naatuutuka. Nambwenu ndiyo ninteekateeka kupulaninga kwija kwombeka enju y'okwija kuhuumuriramu. Aho ntaaha ninkora, ntaaha ninkora. Imwe abenda kwimuka aho omu dakiika okayoora ebintu, iwe oyesigire ki? Kandi bamwe bambe babataire omu bihome. Nyowe obumwe nimba nindeeba abantu abu barikuta omu bikome ngu esente za gavumenti. Nyowe nkakoraho omu gavumenti naahuumura. Nangwa ndi na penshona, nibampa na penshoni. Kwonka nkanyerinda esente za gavumenti, nyerinda ebintu ebitari byangye. Mbwenu murekye kwetenga, mukore n'amaani, mutuutuke, nyentsya nimuza kugira eki mwihamu.